Killa Bagma Tipra Mothani candidate Purna Jamatia ni Manjakmwngo Uttar Baramura Bisini Dalbidal Amchaio Khlaijakha Chongbarini Pirlaimwng Aboni Yakulo Twibaklai Kamio Dalbidal Bodol Yakarwi family ni 17 voters Romkha Chotto Gangarai Kamio 5 family ni 16 voters Romkha Tipra Motha Bodolni Bana Yapharwi Bohrokno lamjak sogina harga candidate CEM Purna Jamatia Edisi Chongbarini tui salbrumno Pirlaimwng Khorang khasini Chotto thongkorong Bodolni candidate rok abahikino Killa Bagma ni candidate Purna Jamatia bo salbrumno Pirlaimwng Khlaijakha asala Uttar Baramura bisio Dalbidal Amchaio Chongbarini Pirlaimwng Khori kaham chuba chumankha candidate Purna Jamatia Aboni Yakulo no Khlaijakha kaisa joining program asala Twibaklai Kamio Dalbidal Bodol Yakarwi 8 family ni 17 voters Romkha Chotto Gangarai Kamio 5 family ni 16 voters Romkha Tripura Motha Bodolni Bana Yapharwi Bohrokno lamjak sogina harga candidate Purna Jamatia Nakailom BJP teng tole CPM teng tong ngerang Tripura Motha teng nakailom BJP teng tole CPM teng tong ngerang Motha teng nakailom Bubagraki joy Bubagraki joy Bubagraki joy YTF ki joy Lekya hambai tini cheng sotogong rai Uttar Baramura ni kaisa parao sok khaijak or jagao cheng what why cheng kaisa program khaimani chikon program o jagao tini BJP Yakarwi 5 family 16 voter borok tini Tripura Motha joining khaikha Bohrokno belai khe hambai Yapharwi chini party ni ngoi chini chobana tei krak khairona ni bagoi borok phaimani bagoi byaktigoto ani ngoi tei party ni ngoi Bohrokno lamsogo khaka ham Yapharwi phainai chalo tei borokni kamini Maharajani logeo Tripura Motha party o phai chini chobana tei ragonai ang asa khlai lokorom tam ko khatam sar ko BJP phona Tripura Motha khai ko BJP rok je khai tongnai arungno sam khanja bagai tam ko khatam sung amchamario tabo phade o chongmari o simi ya tabo phane jara BJP khai tongnai rokno Bohrokno ang kobongnai ni musugo phaidi chini future ni bagoi chini thinang ni bagoi chung Maharaja je sakthari choba khai tongmani no sungtei bukra khai ni nangnai tani ke kuno party kuno dol ni neta saya chini future no sananai hunoi ekmatra chini bubagra chimi chawo kami amchai thangoi chini Tripura ni future no bahaki sananai chini bubagra chimi chi chawo tei bad baki rok BJP phangthing CPM phangthing kuno dino borok bukha tongphano chini Tripura neta rok BJP khainai rok chini Tripura do phano phiok nai hunoi kuno dino borok samaya hani bangoi jara BJP khainai CPM khainai Congress khainai jara onno party Tripura Motha party khaya tongnai rok nang kobogo phaidi sung chini bobisot sanalai ni bagoi chini bubagra ni dolo phai o sobana rago phaibidi Edisi Chongbarini salmari gana rorok asungno Chotto thongkorong Bodolni candidate rok fungni simi horjara Chongbarini Pirlaimwng Khorang Bureau Report Chini Khorang